Tapungka ma parmingguonta, marende hita sian Buku Ende nomor 581, ayat 1 dohot 2. Sangap di Jahowa na sun timbul i, marga ni holongna ndang tarasam i, dilehon Anakna na sasada i, manobus hita jolma pardosa i. Puji ma Debata, ale manisia, las roham, las roham, somba ma Debata. Dapothon Jahowa na sun timbul i, marhite Anakna Tuhan Jesus i. Tung so hasuhatan do basana i, marhite Anakna dilehonna i. Muda na durus do di hasiangan i, ra pe dosanta ias di Ibana. Puji ma Debata, ale manisia, las roham, las roham, somba ma Debata. Dapothon Jahowa na sun timbul i, marhite Anakna Tuhan Jesus i. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Sai tong do mamerengi matangku tu Jahowa, ai Ibana do mangenet pathu sian jorgong. Sai dompakkon ma ahu, jala asi roham di ahu. Sai punjung, jala na dangol do ahu. Ho do ale Jahowa dihalungunhon rohangku. Ale Debatangku, marhaposan tu Ho do ahu. Sai unang paila ahu. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, parasi roha na sumurung di sude jolma. Ndang diolani Ho Anakmu na sasada i, dilehon Ho do Ibana humongkop hami, mamorsan dosanami sahat tu hau na pinarsilang i. Sai patogu ma rohanami, asa unang ganggu rohanami mangkaporseai hasesaan ni dosanami, asa unang mandele hami ala ni dosanami i. Alai, asa pos situtu rohanami di asi ni roham na godang i, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, Anak haholongan ni roham i. Amen. Patik ni Debata di Mingguta sadari on, i ma sian patik parjolo sahat tu patik paopathon. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Patik paduahon, ndang jadi ganaonmu, jala ndang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna, ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i, di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i jala diparbadiai. I ma sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita tu Debata laho mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Ale Tuhan, asi roham di hami, marpanguati ma roham Tuhan di dosanami. Ale Tuhan, asi roham di hami, marpanguati ma roham Tuhan di dosanami. Ale Tuhan, asi roham di hami, marpanguati ma roham Tuhan di dosanami. Ale Tuhan, asi roham di hami, marpanguati ma roham Tuhan di dosanami. Ale Tuhan, sai pargogoi ma hami, mangadopi lomo ni roham di ngolunami. Ale Tuhan, sai pargogoi ma hami, mangadopi lomo ni roham di ngolunami. Ale Tuhan, sai pargogoi ma hami, mangadopi lomo ni roham di ngolunami. Ale Tuhan, sai pargogoi ma hami, mangadopi lomo ni roham di ngolunami. Tatopoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Ama ni Tuhannami Jesus Kristus, Ho do Debata pargogo na so hatudosan, sitompa nasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manisia. Na ro do hami tu jolom manopoti dosanami, angka na huula hami marhite sian pangalaosionnami di patikmu. I ma marhite sian tubutubu ni rohanami na roa i, nang sian pangkataionnami na so ture, ro di pangolionnami di hisaphisap ni rohanami. Na tama situtu do hona uhummu hami ala ni dosanami i, alai na tarsolsol bagi do hami nuaeng ala ni i. Asi ma roham di hami, ale Debatanami. Pardenggan basa jala parasi roha do Ho, ala ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sai sesa ma dosanami saluhutna, jala suru ma Tondi Parbadia i tu rohanami be, asa tarbaen hami mangoloi Ho di bagasan hatigoran dohot habadiaon, gabe sahat hami tu hangoluan na so ra suda. na pinarbagabagam di angka na porsea di Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Ro ma hamu tu Ahu, asa mangolu tondimuna, ninna Tuhan Jahowa. Tung sura rara dosamuna songon abit bunga dakdak, bontar do bahenonku songon itak. Nang pe rara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Turpuk epistel di minggunta sadari on, i ma na tarsurat sian Johannes bindu 4, mamungka sian ayat 20 sahat ro di ayat 26, tajaha ma marsingkat soring. Di dolok an do martangiang Ia Ompunami, gabe didok hamu, ingkon Jerusalem do partangiangan. Dung i ninna Jesus ma mandok ibana, porsea ma ho di Ahu inang, na ro ma tingkina gabe ndang pola be dolok an manang Jerusalem partangiangan tu Ama i. Disomba hamu do na so binotomuna. Huboto hami do husomba hami, ai bangso Jahudi do haroroan ni haluaon. Alai na ro tingkina jala nunga ro i nuaeng, gabe di bagasan tondi dohot hasintongan martangiang angka partangiang na tutu tu Ama i. Ai angka partangiang na songon i dipangido Ama i. Tondi do anggo Debata, asa angka na martangiang tu Ibana, patut martangiang di bagasan tondi dohot hasintongan. Dung i didok boruboru i ma mandok Ibana, huboto do na naeng Mesias na margoar Kristus. Ia dung ro Ibana, baritahononna do saluhutna i tu hami. Dung i ninna Jesus ma mandok ibana, Ahu do i na mangkatai dohot ho. Olat ni i ma sahatna, martua do na tumangihon angka hata ni Debata dohot na umpeopsa. Amen. Sude na tarida Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Pilatus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa Amana i, pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tingting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu, Okuli, 12 Maret 2023. Topik Minggu, marsomba sian nasa roha tu Debata. Sada, panitia pesta gotilon. Pelantikan panitia pesta gotilon taon 2023 naeng dipatupa di ari Minggu sadari on, tanggal 12 Maret 2023, di parmingguon pukul 10 WIB. Dung sidung parmingguon diuduti dohot rapot panitia maringanan di ruang gedung fasilitas lantai tolu. Tingting on ma na laos gabe undangan. Dipangido tu sude panitia na dilantik sadari on, asa ro ma sude mandohoti rapot i. 02, panitia program bersama Tahun Profesionalisme dalam Penatalayanan 2023. Dung sidung tingting on, tabege ma sosialisasi sian panitia secara virtual. 03, partangiangan wilayah. Gareja naeng patupahon partangiangan wilayah, jadwal i ma: sada, wilayah dua, di ari Kamis tanggal 16 Maret 2023, jam 19.30 WIB. Tuan rumah manang na manjabui Henry Marcos Manurung, Inang Ruth Magdalena boru Simanjuntak. Tempat ruang serbaguna. Dua, wilayah lima, Jumat 17 Maret 2023, jam 19.30 WIB. I ma keluarga Eli Edward Tarapul Manik, Inang Sinta Teresia boru Purba. Alamat Komplek Bea Cukai nomor 47, RT 1, RW 2, Pasar Minggu. Tolu, wilayah 16, di ari Jumat tanggal 17 Maret 2023, jam 19.30 WIB. Tuan rumah keluarga Joliper H Tambunan, Inang Sariati N boru Sitanggang. Alamat Jalan Harapan, RT 01, RW 08, nomor 40, Lenteng Agung. 04, dewan-dewan. 041, Dewan Koinonia. 0411, Seksi Sekolah Minggu. Parheheon Sekolah Minggu HKBP Pasar Minggu 2023. Rangkaian lomba parheheon Sekolah Minggu i ma: sada, final cerdas cermat Alkitab kelas tolu, opat, lima, onom. Di ari Minggu sadari on, tanggal 12 Maret 2023, di ruang serbaguna, dung sidung Sekolah Minggu. Paduahon, lomba futsal putra diikuti oleh kelas lima dohot kelas onom. Dipatupa di ari Minggu, tanggal 19 Maret 2023, maringanan TV Futsal, pukul 14 sahat tu 16. Tolu, lomba dance putri, peserta lomba kelas tolu, opat, lima dohot onom. Dipatupa di ari Minggu tanggal 19 Maret 2023, pukul 14 sahat tu 16. 042, Dewan Diakonia. 0421, Seksi Pendidikan. Ibadah bersama untuk menghadapi ujian akhir. Patupaon ni Seksi Pendidikan do partangiangan paborhathon anakhonta na mandohoti ujian Sekolah Minggu, i ma di ari Minggu sadari on, tanggal 12 Maret 2023, jam 13 WIB, tempat ruang ibadah HKBP Pasar Minggu. Dipangido asa sude anakhonta rap dohot natoras mandohoti partangiangan i. 05, na marbagas. 051, tingting paduahon. Naeng manjalo pasupasu parbagason ma Anggiat Hutomo Putra Rambe, anak ni amanta Paidaon Rambe, tubu ni inanta Lesmeria boru Sinaga. Alamat Jalan TB Simatupang, RT 003, RW 001, Cilandak Timur, Jakarta Selatan, wilayah 12, ruas ni HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Dohot oroanna Melinda Hermenia boru Sitanggang, boru ni amanta Marben Sitanggang, tubu ni inanta Lukertina boru Silitonga, ruas ni HKBP Srengseng Sawah, Resort Srengseng Sawah. Alamat Kampung Kalibata, RT 009, RW 007, Srengseng Sawah, Jakarta Selatan. Pamasumasuon patupaon di hari Sabtu, tanggal 18 Maret 2023, pukul 9 WIB di HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Dakdanak na sorang. Dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak baoa di ari Jumat tanggal 3 Maret 2023 di keluarga Pendeta Petrus Tumpal Sitio, S.Th., inanta Elli Larosa boru Simangunsong, S.Si., alamat Jalan Swadaya 1 nomor 48, RT 001, RW 009, Kelurahan Pejaten Timur, Kecamatan Pasar Minggu, Wilayah 1. Hipas do dakdanak i songon i nang natorasna. 07, ruas na monding. Na di ari Kamis 9 Maret 2023, nunga jumolo monding Hesti Repalina boru Simanjuntak, umur 5 bulan, alamat Jalan Keramat, Pangkalan Jati, Cinere, Wilayah 14. Tatangianghon ma asa tibu tarapul keluarga na marsitaonon i. Tingting na so jinahahon dohot parhepengon ni hurianta, boi ma tajaha di tingting naung diparade hurianta. Songon i ma tingting di hita di bagasan saminggu on. Horas untuk seluruh warga jemaat HKBP Pasar Minggu. HKBP menetapkan orientasi pelayanan tahun 2023 ini dengan tahun profesionalisme dalam penatalayanan. HKBP menyadari pentingnya menata pelayanan gereja agar pelayanan dan warga jemaat dengan sungguh-sungguh menunaikan panggilannya secara profesional. Profesional adalah perpaduan dari kompetensi, motivasi, dan sikap. Sebagaimana dikatakan oleh Paulus dalam Kolose 3 ayat 23, "Apa pun juga yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia." Penatalayanan secara profesional dimaksud adalah upaya dari gereja HKBP dalam mengerjakan keselamatannya melalui seluruh warga jemaat secara sungguh-sungguh melakukan tugas panggilannya masing-masing di dalam gereja. Tahun profesionalisme dalam penatalayanan menjadi orientasi dalam seluruh dimensi dan aras pelayanan HKBP. Orientasi pelayanan ini adalah sebagai upaya menunaikan panggilan gereja secara profesional. Melalui orientasi tahun profesionalisme, para warga jemaat dapat mempersembahkan talenta yang dimiliki untuk kebangunan dan pembangunan jemaat dan masyarakat. Adapun program bersama Tahun Profesionalisme Penatalayanan 2023 ini bertema, "Kerjakanlah keselamatanmu dengan takut dan gentar, mardongan biar dohot lomos ni roha, ulahon hamu ma haluaonmuna." Filipi 2 ayat 12. Ini bermakna bahwa mengerjakan keselamatan itu adalah suatu keharusan dan dilakukan tanpa rasa beban, melainkan dengan sukacita. Dan subtema, mewujudkan penatalayanan yang profesional di tengah-tengah gereja dan masyarakat demi pelayanan jemaat untuk gereja yang lebih mandiri, berkeadilan, bersukacita, dan meneladani Kristus. Untuk mendukung pelaksanaan tema dan subtema itu, HKBP Pasar Minggu membentuk panitia Tahun Profesionalisme dalam Penatalayanan yang akan bertugas menerjemahkan orientasi pelayanan tersebut melalui program-program unggul demi kualitas pelayanan di HKBP Pasar Minggu. Program HKBP Pasar Minggu Tahun Profesionalisme dan Penatalayanan didesain dalam tiga bagian besar. Yang pertama, Paskah Bersama yang akan dilaksanakan tanggal 16 April 2023. Paskah ini melibatkan seluruh remaja, naposo, dan seluruh kaum bapak, kaum ibu, sampai lansia. Perayaan Paskah ini didahului aksi sosial, yaitu pemeriksaan kesehatan dan pemberian sembako yang dikhususkan kepada masyarakat sekitar gereja yang akan dilaksanakan pada tanggal 18 Maret 2023. Dua, malam puji-pujian atau bermazmur serta pertunjukan orkestra musik yang akan dilaksanakan pada tanggal 26 Agustus 2023. Tiga, malam seni dan budaya, pertunjukan gondang Batak, serta pertunjukan tortor yang akan dilaksanakan pada tanggal 14 Oktober 2023. Profesionalisme dalam penatalayanan ini mengarah kepada penguatan interaksi dan relasi yang saling peduli dan saling melayani di tengah kehidupan dan nantinya dapat berdampak bagi pembangunan iman dan kualitas kehidupan sehari-hari. Maka kami mengajak seluruh warga jemaat HKBP Pasar Minggu, mulai dari sekolah minggu hingga orang tua dan lansia yang kami kasihi, untuk memberikan dukungan penuh melalui doa, daya, dan dana, sehingga orientasi pelayanan ini berbuah baik demi kemuliaan nama Tuhan. Tuhan Yesus memberkati kita semuanya. Horas, horas, horas. Tapasahat ma peleanta kantong 1A dohot kantong 1B. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 431 ayat 1 dohot satorusna. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Barita na uli, hata ni Tuhanta, siparsaulihononta di parmingguonta sadari on, di Minggu Okuli. Dienet sian surat ni buku Psalmen, bindu 95, mamungka sian ayat 1 sahat ro di ayat 11. Hujaha ma, tapaihutihut ma. Beta hamu, itaendehon ma Jahowa, itaolophon ma partanobatoan ni hatuaonta. Itadapothon ma tu jolo ni bohina marhitehite pujipujian. Itaolophon ma Ibana marhitehite ende. Ai Debata na timbul do Jahowa, jala raja bolon mangatasi sude angka debata. Di bagasan tanganna do angka ojahan ni tano on, jala guru di Ibana do punsu ni angka dolok. Guru di Ibana do laut, jala Ibana do tumompasa, jala tanganna do jumadihon tano darat. Beta hita manungkap dohot marsomba, marsinggang ma hita tu jolo ni Jahowa sitompa hita. Ai Ibana do Debatanta, jala hita bangso pinarmahanna, jala birubiru ni tanganna. Sadari on, aut ditangihon hamu nian soarana. Unang ma tangkangi hamu rohamuna songon uju di Meriba, songon ari uju di masa pangunjunan di halongonan. Uju na niunjunan ni angka ompumuna Ahu, tung diuji Ahu, atik pe naung diida nasida pambahenanku. Tung 40 taon bolon lelengna Ahu marmiasmias mida sundut i. Jadi ningku ma, bangso parroha lilu do nasida, alai ndang ditanda nasida angka dalanku. Jadi pola maruari Ahu di bagasan rimashu, molo tung masuk nasida tu paradiananku. I ma sahat ni turpuk i. Horas ma angka amang inang di hita saluhutna. Minggunta sadari on margoar Minggu Okuli, na marlapatan sai tong do mangaranapi matangku tu Jahowa, na dienet sian Psalmen 25 ayat 15. Mataku tetap terarah kepada Tuhan. Laos dipatomutomu ma gabe ondolan manang topik Minggu di Minggu sadari on, marsomba tu Debata sian nasa roha. Menyembah Allah dengan sepenuh hati. Amang inang, marojahan tu topik i, ndang pola ujionta sandok huria-huria na adong di portibi on. Boi tardok lumobi huria reformasi, atau gereja-gereja yang sering disebut gereja-gereja reformat. Sude huria naung marserak sian huria bona, huria Katolik na jolo. Targoar do hita gareja na marende, the singing church, gereja yang bernyanyi. Ndang adong sude seluk-beluk peribadahan di huria reformat na so patuduhon bahwa satu alat puji-pujian yang secara khas adalah nyanyian. Ende. Ndang holan Buku Endenta on be angka amang inang na sampe piga hali martamba-tamba. Na uju i olat ni 373 do endenta, diujungi endenta na parjolo i andorang so haluan na gok. Huuji ma jo hamu, aha ma ende terakhir sebelum haluan na gok? Cerdas cermat Buku Ende ma jo hita sahali on, songon evangelisasi. Unang pola dibuka Buku Endena. I ma silantikonta sadari on, panitia pesta gotilon. Mangula hita jolma, manabur boni i, alai anggo jadina, jala luar biasa. Nanti akan mungkin saya minta ini di aransemen menjadi koor, menjadi koor gabungan di pesta gotilon. I ma ende terakhir andorang so haluaon na gok. Molo toho do hamu angka parende, angka raja koor na dison on, husungkun ma muse. Ise ma pencipta Buku Ende Haluaon na Gok? Biasana angka ina luar biasa do mamboto i. Ndang adong hamu angka amanta. Bah, sugari hape tabaen, tapatupa cerdas cermat Buku Ende, puja bu hita ate. Suster Elfriede Herder. Jadi luar biasa do angka amang inang, nang huria Kristen Batak. Tamba ma muse nuaeng endenta i na ginoaranna Sangap di Jahowa, na ginoaranna suplemen. Alai dipadomu do sude endenta i be sian nomor 1 sahat tu 800 sekian, ya. Ala boha, sada buku nama i, ndang pola dipapulik-pulik be. Satu buku nyanyian. Alani sai jotjot do taparsoalhon ende on, ala dipahami adalah nyanyian sebagai salah satu yang bisa menunjukkan pujian kepada Tuhan. I do umbahen di hamu pe angka parkoor, angka amang inang, ndang huboto hamu dison. Molo markoor iba tu ari Minggu, i do umbahen biasana angka guru-guru koor jolo dibuka do almanak manang disungkun sintua. Aha do tema ni Minggu ari Minggu? Disungkun do i. Hera tu dia do tujuan ni jamita ari Minggu? Dipahombar ma biasana koorna tu tema ni Minggu i. Ala boha, memang maratur do di hita na mamuji marende on. Ndang mungkin antong di na mate baenon ende marolop-olop tondingki. Kan i do umbahen adong do bagian-bagian ni endenta on. Adong ende puji-pujian, adong ende songon on, adong sude. Jadi songon i do umumna di hita. Sai olo do disungkun i hian iba, pandita nami, aha do tema ni Minggu ari Minggu, sian dia do jamita, inna. Dipahombar ma biasana koorna, angka endena, hombar tu angka minggu-minggu manang topik minggu i. Nyanyian menjadi satu alat pujian, hanya satu. Sada do i. Na paduahon i ma tangiang. Alai na dua on angka amang inang porlu takritisi. Bereng hamu ma nangkaning boha didok Jesus tu halak Samaria i taringot tu partangiangon na sintong, pamujion na sintong. Songon dia do didok Tuhan Jesus tu nasida, tu angka boru Samaria i? Dua ini menjadi alat pujian yang umum, secara umum itulah yang kita tahu memuji dan memuliakan nama Tuhan. Beta ita somba ma Jahowa, eta ma ita endehon ma Jahowa. Di Johannes 4 i nangkin didok, beta nangkok ma hita tu Jerusalem martangiang. Tapi Jesus mengajar patorangkon tu angka boru samara i. Antong adong sikritisanta taringot tusi, jala i ma na naeng sigatanta marhite turpuk jamita sadari on. Molo diendehon hamu Buku Ende, Buku Ende 223. Ayat 1. Ya, ala ndang mamboan Buku Ende be hamu. Ya, ndang sude be. Jadi coba ma ihapal otik-otik Buku Endenta i ate. Ya. Ai memang godang do mangurupi in fokus on. Ya. Alai unang lupa hita, tongtong do porlu mamboan Bibel dohot Buku Ende tu gareja yang aslinya, ate. Alana on salpu holip ndang idaonta be. Ya kan, molo Buku Ende tong, dia do tahe sinangkining inna. Molo ndang boi baenon songon i, dia do sinangkining inna. Molo ibaen hamu songon i tuson, ribak do on, dabu. Kan i do. Jadi molo Bibel taboan, boi tabuka muse. Molo diendehon hamu Buku Ende 223, angka amang inang, contohna. Husomba Ho Tuhan, tangihon ahu. Sangkapmu ma tongtong pasaut tu ahu, lam ganda bahenon ni holong ni rohangki, sai lam ganda i holong tu Ho. Ada mau kita garis bawahi, amang, di situ, memang molo dikritisi songon dia do marsomba tu Tuhan i. Songon dia do pasahathon puji-pujian Tuhan i? Alani aha do umbaen tapuji Tuhan i? Apa yang memotivasi kita, amang inang, harus bernyanyi, berdoa, dan memuji dan memuliakan nama Tuhan dalam hidup kita ini? Aha do mangonjar rohanta? Alani aha do? Asa molo holan dua dope nangkin tagoari gabe pamujion tu Tuhan i marhite soara yang bisa dilantunkan setiap orang, pertanyaannya, bagaimana orang-orang yang tidak bisa mengeluarkan suara? Boha ma santabi, tu na aha do goarna tahe molo ndang boi mangkatai? Tunarungu do? Boha ma nasida? Apakah mereka juga tidak bisa memuji dan memuliakan nama Tuhan? Hape anggo Tuhanta i mandok, apalagi buku ni parpsalmen on, ndang holan jolma. Alai didok do, biarlah segala yang bernapas memuji nama Tuhan. Alai tu hita na marsoara ma molo didok martangiang dohot marende. Antong angka amang inang, i do na naeng dohonon ni parpsalmen marhite jamita sadari on. Adong songon on sipata na melatarbelakangi pamujion tu Tuhan i. Boi do holan ala kebiasaan. Boi do holan ala hasomalan. Boi do holan asal ma mardalan. On ma na ginoaranna hanya kegiatan rutinitas. Holan ala mangisi waktu dohot angka lan na asing na i. Aha do na mangonjar roha ni jolma laho mamuji jala marsitutu mamuji Tuhanta i? Molo ditogihon di turpuk on, taendehon ma Jahowa, tapuji ma Jahowa. Alai didok do, ala ni panandaonta do di Tuhan i. Ala ni haporseaonta do Ibana sitompa hita. Ala ni haporseaonta do paboa tutu situtu Debata nampuna hita, Ibana na jumadihon hita. Dia adalah Allah yang menciptakan, Dia adalah Allah yang memiliki kita, Dia adalah Allah yang menyediakan dan menyertai kehidupan kita. Ala Ibana sude haroroan ni hangoluanta on. Di luar ni i, amang inang, berarti tanda tanya do motivasi ni jolma i. Tadi saya singgung dalam sosialisasi tahun profesionalisme. Molo diikuti hamu. Jadi molo didok profesional, itu adalah perpaduan dari tiga hal. kompetensi atau kemampuan, motivasi, dan sikap. Perpaduan yang tiga itu. Jadi, molo profesional pe hamu marende dohot angka na asing, holan ala ni kompetensi atau kemampuan, sarupa ma hita. Pola do hupatorang on di parsermonan nami na Rabu. Hudok songon on. Gabe holan profesi ma na marende i. Jadi unang salah hamu. Yang non-Kristen juga, yang tidak Kristen, unang salah hamu. Na godangan parende lagu-lagu gereja. Banyak. Ia, pola do hutudu goarna di sermon nami, kan? Jala hea rap. Ia, entah trio Mbisi, entah trio apa itu, saya nggak kurang ingat. Jala torus do lagu-lagu Kristen lagu ni on. Dung sonang rohangku di, ini seringkali dinyanyikan. Alai ndang Kristen on. Enggak. I ma na nidok nga holan profesi. Kompetensi. Tapi apa motivasi dia menyanyikan itu kita nggak tahu. Ya, motivasinya pasti dia hanya sebagai artis untuk mencari dukungan, support, dan bahkan mungkin ba dalan ni ngolu. Lalu bagaimana dia mengekspresikan nyanyiannya itu? Sikap. Itu makanya saya kutip di situ tadi Kolose 3 ayat 23. Dan apa pun yang kau perbuat, lakukanlah dengan segenap hatimu, seperti untuk Tuhan, bukan untuk manusia. Alani do angka amang inang, molo didok eta hita marsomba tu Jahowa inna, harus botul-botul ala na taboto do, Tuhanta i do sitompa hita, Ibana nampuna portibi on, guru di Ibana do laut, di Ibana do na tumompa, sude nasa na jadi-jadian didok dison di ayat 6 i, dohot na manompa darat pe ndang holan laut, dohot hajang-hajang sude na adong di hita on. Artina, botul-botul taboto ise do Tuhan i di ngolunta on. Sehingga itulah yang melatarbelakangi kita betul-betul memuji dan memuliakan nama Tuhan. Di luar itu, berarti pujian itu adalah salah. I do umbahen sai tadok rupani, sarupa do i dohot bongot tu bagas joro angka amang inang. Ya. Apa latar belakang kita hadir di gereja ini? Apa yang memotivasi kita? Tontu, ndang holan ala na unduk sambing hita tu patik. Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i, ndang holan i. Ai bereng hamu ma molo didok di Yesaya 29 ayat 13 angka amang inang, dan ini juga dikutip oleh Tuhan Yesus ketika dia berhadapan dengan orang-orang Farisi, dengan orang-orang Saduse. Molo didok di Yesaya 29 ayat 13, didok amang songon on. Dan Tuhan telah berfirman, "Oleh karena bangsa ini datang mendekat dengan mulutnya dan memuliakan Aku dengan bibirnya, padahal hatinya menjauh daripada-Ku, dan ibadahnya kepada-Ku hanyalah perintah manusia yang dihafalkan." Ala jumonok bangso on tu Ahu marhite-hite pamanganna, dohot marhite-hite bibirna pasangap Ahu, hape anggo rohana holang do sian Ahu. Jala hadaulaton nasida maradophon Ahu, holan patik-patik ni jolma na ginuruhon sambing. Jadi semua melakukan itu hanyalah sebagai tanggung jawab rutinitas. Daong. Kewajiban do di hita i. Ala ni panandaonta tu Debata na sumarihon, na manjadihon hita di tonga-tonga ni portibi on. Amang inang, saya harus kembali katakan seperti ini. Bagaimana kita biar sungguh-sungguh memberikan pujian kepada Tuhan itu? Sian rohanta ma, sian panandaonta ma, aha dibaen Debata tu hita. Bagaimana Tuhan berkarya dalam hidupmu, amang inang? Songon dia do Debata nuaeng karejo di bagasan ngolum, di tonga-tonga ni rumah tanggam, di tonga-tonga ni parianakkononmu, di tonga-tonga ni ngolum siganup ari, di tonga-tonga ni parkarejoanmu? Sehingga kita akan semakin dikuatkan, saya harus memuji, harus, harus, harus memuji. Betul, betul. Bahkan ndang holan memuji angka amang inang sian pamangan dohot sikap. Alai dohot do nang tindakan na ingkon tarida patuduhonon pamujion tu Tuhan i. Jadi molo talantik pesta gotilon sadari on, tiap taon nga rutinitas on. Dan setiap tahun kita coba untuk kita kemas dengan ciri dan ciri-ciri khas yang mungkin bisa berbeda-beda. Ala pesta gotilon, ndang na itungkang-tungkangi on i. Daong. Jala keharusan do i di gereja, keharusan. I do umbahen molo di liturgi ni HKBP, di agenda ni HKBP, khusus dua pesta gotilon itu ada. Karena apa? Itu diadopsi dari perayaan pesta pondok daun di Alkitab. Pesta pengucapan syukur, menghitung semua kinerja Tuhan dan karya Tuhan dalam kehidupan kita ini, tahalashon di bagasan satu momen yang tertentu. Tutu na jolo, na ginoaranna gotilon, tangkas do sian hata gotil. Boasa songon i penerjemahan i? Sada do sumber ni ngolu ni ompunta na jolo di hutanta. Digotil eme. Jadi molo di halak Jawa, hombar tu buku angka na jinaha do cerita, nga di aha goarna pake, sudah ada alatnya begini. Aha do goarna tahe? Hera alat ketam. Ya. Alai molo ompunta na parjolo ndang songon i. Memang ndang adong. Ndang itanda dope dohot sasabi. Alai memang digotil do, diponggoli biur ni eme i. Dipapungu ma i tu sopo. Artinya memetik hasil. Sonari ndang sian hauma be hasil ni ngolu ni jolma, apalagi hita ro tu Jakarta on ate. Ba, boasa pola ro hita tu Jakarta on, anggo tong laho mareme. Alani aha do? Gabe na asing ma panggotilanta, sumber hidupta. Jadi torus do hita manggotil, apalagi na i Jakarta on manggotil do tiap ari. Ia, parojek tiap ari manggotil ate, bahkan mungkin sahali sajom, kan, par-Grab. Jadi manggotil do, adong na bulanan, adong na taonan, don semua, berbagai semua sumber hidup kita Tuhan berikan kepada kita. Amin. Jadi ingkon semangat do tong molo marpesta gotilon, ndang adong boi marsidalian disi. Gak bisa, karena apa? Ya, memang iya, hanya satu momen kita diajak dalam satu tahun itu momen bersyukur, dan itulah menjadi pujian bagi kita. So sude hita boi marende, so sude hita boi mangulahon na asing. Pengenalan kita kepada Tuhan itu. Itulah yang memotivasi kita berkarya, memberikan pujian melalui apa yang bisa kita lakukan di tengah-tengah kehidupan kita. Alai gokgo jolma na tangkang roha, dipaingot ma i di turpuk on, mulai sian ayat 8 sahat tu angka 11. Ndang itanda naung burju Tuhan i. Jadi adong do di halak Batak, ndang huboto manang sian Simalungun sumber ni on, manang sian Batak Toba, manang sian Batak Angkola, ini juga saya ingat sudah pernah saya terangkan dari khotbah. Adong do na ginoaranna di halak Batak poda na lima. Hea dibege hamu tahe? Ia, molo nga hea ibege hamu manjamita on i, tontu diingot do i. Adong do di halak Batak, falsafah hidup orang Batak. Saya kurang tahu apakah itu dari Batak Mandailing, dari Batak Simalungun atau Batak Toba, saya kurang tahu. Tapi adong do di halak Batak poda na lima. Sian poda na lima i nomor sada on ma. Paias rohamu. Bersihkan hatimu. Molo di bahasa gerejawi ra, sucikan hatimu. Paias rohamu, paias pamatangmu, paias paheanmu, paias pekaranganmu. Ada lima itu, silakan di-searching nanti. Ia. Jadi ndang huboto sian dia on falsafah hidup on. Alai i do nomor sada. Paias rohamu, Paias paheanmu, paias bagasmu, paias pakaranganmu. Ndang huboto songon on boasa dibaen i, saya kurang tahu siapa yang menciptakan itu. Apakah memang itu di zaman Gubernur Sumatera Utara Raja Inal Siregar ketika munculnya gerakan Martabe, saya kurang tahu latar belakang lahirnya Poda na Lima ini. Jadi molo tarunut sada-sada, boasa nomor sada ibaen di Poda na Lima i paias rohamu? Jala memang ndang tarsirang roha dohot pikiran, sada do i batiniah. Saya tidak tahu kenapa harus itu nomor satu. Paias rohamu, bersihkan hatimu. Asa molo ditogu tema ni Minggu on angka amang inang marsomba tu Debata sian nasa roha, tontu naeng botul-botul paiason jo roha, padengganon roha. Jotjot do songon on. Sai hira na marsitutu hita na mamuji Tuhan on, hape ndang patudu las ni roha. Justru melahirkan aha? Sogo ni roha, hansit ni roha. Ini semua seharus saya katakan mungkin akan tidak benar. Alani aha? Godang na so denggan roha. Mudah-mudahan ma ndang gabe tamba angka na hurang roha, on ma nuaeng sihabiaran. Jala molo tamba muse angka na marroha-roha, anggo ndang be, hona RPP na mannon sude, kan? Paias rohamu. Jadi betul-betul memuji dan memuliakan nama Tuhan itu tidak bisa, ndang boi adong emblem na asing angka amang inang. Tulus ma. Ias ma rohanta. So pola manang alani aha pe, harus berangkat dari hati. Jadi kalau dikatakan di Poda na Lima, paias rohamu, paias paheanmu, paias pekaranganmu, luar biasa itu falsafah itu. Saya tidak tahu siapa. Ai molo didok antong paias bagasmu, inna, adong do songon on. Ya kan? Udo jolma sai santabi stylena sai songon teenager Jerman berengon di luar, kan? I do, hape laho iba tu jabuna santabi. Bah, ndang boi bedahon on, dia do dapur, dia do ruang tamu. Iya, banyak seperti itu. Anggo angka parpasar minggu on, angka inanta, ndang songon i hamu kan? Songon ulimuna i do nuaeng ias di bagasmu kan? Iya, anggo songon i. So i nama molo binerek style antong. Wah, ias ma ra, molo tu jabu ni halak on iba. Songon ias ni bohi ni inanta on ma ra jabuna, inna, hape tarsor iba laho. Ndang boto on di dia iba hundul kan? Sapulau Sumatera, Kalimantan, sude marpeahan kan. Ba ndang sesa roha antong stylena kan gitu. Tumagon do, makana mungkin ra dibaen Raja Inal, entah siapa lah yang buat itu, paias pekaranganmu, paias jabum. Ai alana halak Batak i tor tanda do na jolo hutana. Berbeda do hita tu suku na asing. Molo halak Batak i tor tanda do, molo laho iba, apalagi songon hami naung marsapulu taon di Riau, tor botoon do dia emplasmen i, angka perkebunan i, aha do goarna tahe, afdeling-afdeling i. Kan marbaris-baris, tor botoon do. Oh, isan ma halak aha ma, Jawa, isan Batak, i tor boi do botoon antong. Ai molo disan, berengon ma, i tor jomuran ni baju i jolo. Lah, anggo i huta ni halak Batak ma i tong. Ai tor jomuran ni baju do i jolo antong. I tor tanda-tanda do i. Molo halak an daong. Kan ibaen do manang na sada dua bunga isi. Ndang tarida di dia i jomur bajuna. Molo halak Batak daong, i tor tu bunga i do gariada itipahon bajuna. I do. Ia, ujungna isuan ibana be bunga i, ndang adong lapatanna, i malos do annon sega, i nga itipahon tusi. Gobar dope hami an didok salimut kan, i tor tusi jomurhon ibana. selimutna. Makana didokkon i, paias pekaranganmu, paias jabum. Jadi betul-betul itu filosofi menyangkut mental batiniah setiap orang betul-betul kelihatan tulus, ikhlas, bersih. Jadi ndang holan style na. Tarida sanduru. Ia, tumagon ma biasa-biasa iba, alai boi iba tenang. Ai ndang, yakin do hamu satongkin ate. Ai so alani molo laho hita tu pondok-pondok rupani, laho hita tu huta ni angka donganta na so pola sasuku dohot hita, ai so alani argana do, balga ni jabuna manang na alani uli ni bagasna, daong. Alai berengon intor asri antong. Adem. Sejuk. Iya. I do umbahen betul-betul berangkat dari hati itu betul-betul kelihatan juga aura kita. Songon i do mamuji Tuhanta i, paias roham. Diida Debata do hatangkangon ni jolma i, sian rohana do manang daong. Unang ma songon uju di Meriba ninna. Ai nga dilean Tuhan i songon na hurang be di bangso Israel mamolus nasida mardalan di gurun pasir i. Sampe tangis si Musa martangiang, Tuhan, bunuon ni bangso on nama au. Buat ma tungkotmi, lotahi ma batu i ninna. Ro do aek i. Meriba lapatanna parbadaan. Tidak pernah tulus dari hati melihat fakta kenyataan yang Tuhan telah kerjakan di tengah hidupnya. Ndang hea sian rohana mamereng na binahen ni Debata. Dia tetap kabur melihat karya Tuhan dalam hidupnya. Hatinya selalu gelap, bukan matanya yang gelap, tapi hatinya yang selalu gelap melihat karya Tuhan dalam hidupnya. Alani i roha on ma parjolo tapature. Ia. Molo denggan rohanta on, ai sarupa do i markoor pe hita angka amang inang, kariting rohanta, kori pe yakin hamu kariting do i. Gimana mau bisa bagus? Sarupa do i holan boban pingkiran pe ro, bohi niba on so boi be sipata tarida, kan? Ia, baen ma jo hamu angka ina i, boi huungkupi hamu otik ala sai marbadaki hamu kan, molo hami ama on ndang boi. Ia, apalagi nga bangko niba marharungkup bohi on, tamba muse be pingkiran, intor marsuhi-suhi do sude. Kan begitu. Dari hati, lihat karya Tuhan dalam hidupmu. Unang ma songon i martangkang ni roha. Daong. Jala dipaune do i nangkin tu boru Samaria i marhite Tuhan Jesus. Inang, ndang ingkon disi be martangiang, ndang ingkon di Jerusalem be, di dia pe dung ro Tuhanta i, boi do hita martangiang, loja ho, ndang holan disi be, di mana Tuhan itu adalah hadir. Alai didok nangkining, manang ise na naeng martangiang tu Ibana, martangiang ma ibana di bagasan tondi dohot hasintongan, hati yang tulus kepada Tuhan. Sude do ulaonta di gareja on boi denggan, tulus. Nang pe taida borat. Tulus. Semua pasti bisa. Mari lihat karya Tuhan dan memberikan pujian yang selalu terindah untuk Tuhan lewat apa yang bisa kita buat di tengah-tengah gereja Tuhan ini. Tasomba Tuhanta i sian na saroha, menyembah Allah dengan sepenuh hati, unang adong angka na asing be, jangan. Dua do pangalaho ni jolma, molo holan naeng asa terkenal do hita. Piga hali hudok sarupa do dohot murid di parsikolaan. Songon au ma ndang apala itanda gurungku hian au. Ai dua do molo naeng itanda jolma iba. Murid pe songon i do. Ima molo pistar dohot oto hian. Holan na dua i do, ai torus antong punten nol, torus gagal. Ba diingot ma antong. O, si Jaultop, na otoan o. Turinna. Tor diingot do i. Molo ndang, tor pistar. Molo songon iba hian do satonga-satonga, ndang adong itanda guru iba. Jadi sapala i do burju dohot loakon. Jadi unang ma terkenal hita ala ni loak, ala ni haburjuon ma. Ai godang do naeng mangalului viral, disengaja ibana mangulahon na so denggan, na tama viral do antong. Itanda jolma, ai tu aha tandaon ni jolma iba ala na so tama. Porlu tandaon ni jolma, kenangon ni jolma hamu i gareja on ala ni ulaonmu na so denggan. O jangan dong. Unang. Tuhan pasti tidak menginginkan dan berkenan untuk itu. Ala ni ulaon na denggan ma hita dihalomohon Tuhanta i. Mari amang berlomba-lomba. Tuhan itu menciptakan kita, menyediakan. Unang pola tarraguhon Tuhan i di ngolunta on. Jangan. Unang bimbang kita. Nantoari adong do husungkun perorangan angka amang inang. Jala tangiangku sejak 1 Januari agak berbeda, termasuk do angka dongan pandita. Ala ni biar hami sampe tu sinode distrik nantoari sada bulan November, Desember. Resesi ekonomi, resesi ekonomi. Dijou muse pembicara sian bidang keuangan. Kita harus begini, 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 inna. Sai piningkir ma na laho mintop portibi on kan, ndang mangan be hami huroha 1 Januari na roha. Alai au berbeda do pingkiranku. Holan on molo hutantang haduk. Boha do huroha resesi sahat tu nuaeng, nga boha? Mangula do Tuhanta i, denggan dope hita mangan. Denggan dope alusi hamu jo. I ma. Amen. I ma buktina Tuhan itu. Marporang pe nuaeng di Rusia dohot Ukraina angka amang inang. Ndang paloso na Debata gabe susah holan ala ni na dua negara i bangso di portibi on. So na hea maradi di dunia Timur Tengah, perperangan. Ai Bibel on do manceritahon i. Alai hea do gabe hasusaan sude portibi on. Alusna daong. Nga terjadi perang dunia kedua. Sahat tu tahun 1940, 42. Apa yang terjadi? Apakah Tuhan berkarya dalam ciptaannya itu? Ibana na manompa songon na di parsalon? Iya. I unang pola, i do umbahen unang adong pajago-jagoon tu Tuhan i. Naung serep ma hita. Sian rohanta ma. Tuhan pasti selalu memberikan berkat-Nya di tengah-tengah kehidupan kita, menopang kita. Alai catatan sian tema ni minggu on. Mari kita melayani Tuhan amang inang dari hati yang tulus, dari hati yang benar-benar tulus ikhlas kepada Tuhan. Itu akan menjadi kemuliaan bagi Tuhan dan tentu berkat Tuhan, jangan kita ragukan, akan selalu menyertai kehidupan kita. Puji ma Tuhan i sian nasa roham, somba ma Tuhan i sian roham na polin maradophon Ibana. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate rohanami di Ho ale Tuhan, dipangkulingi Ho do hami marhite-hite hataM di parmingguonnami sadari on, di Minggu Okuli, ditogihon Ho do hami marhite hataM, asa marsomba hami tu Ho sian nasa roha, menyembah Allah dengan sepenuh hati. Ala Ho do Tuhan Debata na manompa hami, na jumadihon hami, na manarihon na ringkot di ngolunami. Sai anggiat ma ale Tuhan, tutu situtu, borhat sian roha na denggan i pamujionnami maradophon Ho. Dipinsang Ho do nang angka bangsoM na tangkang roha i, na sai mangula mardalan ndang sian hapolinon ni roha, alai sian hatangkangon ni roha. Songon na masa di tonga-tonga ni bangsoM Israel na jolo. Pinsang-pinsang Ho nang tu hami ale Tuhan, unang muruk Ho dompak hami. Sai anggiat sian roha na bontor i sude pamujionnami, gabe sangap ma i di Ho ale Tuhan, gogo di hami, jala pasu-pasu nang di tonga ni parngoluonnami. Pasu-pasu ma Tuhan sude rencana-rencana siobasannami di tonga-tonga ni huriaM on, secara khusus sadari on lantikonnami ma panitia pesta gotilon ni huriaM on. Sada pesta pangkalashon di sude pasu-pasuM di angka pardagingonnami, na ingkon sai olophononnami ganup taon tu adopanMu. Jala sani ma hami Tuhan mamilihon sipilihononnami, laho patomu-tomuhon mangurupi sude nasa kegiatan di tonga-tonga ni huriaM on. Dongani ma hami ale Tuhan, asa anggiat sude ruas ni huriaM on sian sikola minggu sahat tu lansia mangarimangi pambahenanMu dohot denggan basaM, asa sude mangolophon i Tuhan di tonga-tonga ni pangkalashononnami di pesta gotilon na naeng patupaon ni huriaM on di tingki na naeng ro. Dongani ma Tuhan sude na hupajolo hami mangurupi parhalado, i ma angka panitia, songon parpanjangan tangan ni huriam on laho mangulahon ulaon i. Parsahalai, parbisuhi, pargogoi Tuhan, asa anggiat sude boi diulahon nasida hombar tu asi dohot holong ni roham. Jalo tangiangnami ala Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Marende ma hita, tapasahat ma peleanta. Somba ma Jahowa Debatanta. Amen, haleluya. Singkop Inang, masuk ma hita tu acara pelantikan panitia pesta gotilon. Alani i asa teratur pelantikan on, parjolo ma dijahahon sekretarista sude goar-goar naung hutandatangani hami, jala na jongjong annon tu jolo sude ketua, sekretaris, bendahara dohot koordinator seksi. Salobina angka anggota-anggota seksi jongjong ma annon di tempat masing-masing. Sahat hami ma tu sekretaris huria manjahahon goar-goar sude silantikon sadari on. Susunan Panitia Pesta Gotilon HKBP Pasar Minggu tahun 2023. Penanggung jawab, Pimpinan Jemaat HKBP Pasar Minggu, Amang Pandita Sobok Simanjuntak, STH, MM. Penasehat, satu, seluruh pendeta HKBP Pasar Minggu. Dua, Sintua HKBP Pasar Minggu. Tiga, Majelis Perbendaharaan. Empat, Amang Profesor Doktor Dokter Taralan Tambunan, SPAK. Lima, Amang Doktorandus Mangara Pardede, MSi. Enam, Amang Insinyur Oka Aruan. Tujuh, Amang Doktor K. Nainggolan. Delapan, Amang Sintua Insinyur E. Lumbantoruan. Sembilan, Amang Sintua Doktorandus GM Pardede, MBA. 10, Amang Insinyur Harison Simanjuntak. 11, Amang Merari Nainggolan. 12, Amang Sintua Insinyur Gibson Simanjuntak. 13, Amang Doktorandus Oliver Simorangkir. 14, Amang Doktorandus S. Pakpahan. 15, Amang B. Marpaung. 16, Amang Doktorandus Marsangkap Hutabarat. 17, Amang Doktorandus P. Ambarita, MSi. 19, Amang TM Simanjuntak. 19, Amang Doktorandus Sahat Hutabarat, MBA. 20, Amang Insinyur Demak Panggabean, Ketua Gotilon 2007 dan 2017. 21, Amang Doktor Freddy Hutasoit, M.Ars, Ketua Gotilon 2009. 22, Amang Sintua Insinyur Ido Hutabarat, MSM, Ketua Gotilon 2010 dan 2012. 23, Amang Sintua Doktorandus D. Tambun, Ketua Gotilon 2011. 24, Amang Sintua J. Silitonga, Ketua Gotilon 2014-2015. 25, Amang Sintua Manahara Simangunsong, SE, MM, Ketua Gotilon 2016. 26, Amang Sintua Doktorandus H. Pandiangan, Ketua Gotilon 2018. 27, Amang Luhut Pakpahan, SE, AK, MM, Ketua Gotilon 2019. 28, Amang Freddy Hilton Tambunan, ST, MBA, Ketua Gotilon 2022. Catatan, almarhum Sintua SP Tampubolon, Ketua Gotilon 2006 dan 2013. Susunan panitia. Ketua, Amang Insinyur Guntur Sinaga, MM. Wakil Ketua satu, Amang Sintua Gibson Siahaan. Wakil Ketua dua, Amang Tumpal Simanjuntak, SE. Sekretaris, Amang Sintua Haga MH Simatupang, SE. Wakil Sekretaris satu, Amang Sahala Tinambunan. Wakil Sekretaris dua, Amang Germa H. Simatupang, ST. Bendahara, Inang Nyonya B. Simangunsong, Marintan boru Simbolon, SE, AK, Master Akuntansi. Wakil Bendahara satu, Inang Sintua Romal boru Sihite, SKM. Wakil Bendahara dua, Inang Nyonya Silalahi Elmi boru Manurung, SE. Seksi-seksi. A, seksi acara. Acara ibadah, satu, Inang Pandita Rospita boru Sihombing, STH, sebagai koordinator. Amang Pandita Saur P. Sirait, STH, Amang Pandita Adventus Tambun, STH, Inang Sintua Nurmala Lumban Batu, Inang Sintua Osna Silitonga, S.Pd., Amang Sintua M.H. Panjaitan, S.H., dan Seksi Musik HKBP Pasar Minggu. Acara ramah tamah dan MC, satu, Sintua John Flores Simanjuntak sebagai koordinator, yang kedua, Amang Ulman Situmorang sebagai wakil koordinator, tiga, Amang Manen Simbolon, empat, Amang Mostar Sianipar, lima, Inang Nyonya Siahaan Lisma boru Silaen, enam, Amang Jamsin Simanjuntak. B, Seksi Dana. Satu, Amang Joni Simanjuntak sebagai koordinator. Dua, Amang Riki Panjaitan, S.T., sebagai wakil koordinator. Amang Sintua Manahara Simangunsong, S.E., M.M., Amang Sintua Insinyur Daniel Butarbutar, Amang Sintua Hulman Simanjuntak, Amang Sintua Kiraman Sianipar, S.H., M.M., Amang Sintua V.P.T. Silalahi, Amang Calon Sintua Abner Simamora, Inang Sintua Helena boru Napitupulu, Amang Sintua Mulia Raja Halomoan Simatupang, Inang Calon Sintua Rosita boru Manurung, Amang Sintua Bobi Tambun, S.E., Amang Sintua J. Silitonga, S.T., Inang Sintua T.R.U. boru Hutagalung, 15, Amang Sintua B. Sitompul, 16, Amang Sintua Togi Hutajulu, 17, Inang Sintua Priska boru Hutapea, S.Pd., 18, Inang Sintua Lis Purba, S.Th., 19, Inang Sintua Hani boru Hutagalung, S.E., 20, Inang Sintua Tinur boru Barasa, 21, Inang Sintua Jeni boru Napitupulu, 22, Amang Sintua Insinyur Ido Hutabarat, M.Sm., 23, Inang Sintua Servita boru Purba, 24, Amang Sintua Karmel Tampubolon, S.E., Ak., 25, Amang Doktorandus Brickman Sinaga, 26, Amang Gilbert Hutabarat, 27, Inang Nyonya Sintua M.H. Panjaitan Oslinda boru Sitorus, 28, Inang Nyonya Sintua K.R. Sianipar boru Napitupulu, 29, Amang Bombongan Hutapea, 30, Inang Nyonya Sintua S.P. Tampubolon Ida boru Hutagaol, 31, Amang Donald L. Samosir, 32, Amang Bungasan Hutapea, 33, Amang L.B.H. Tobing, S.H., 34, Amang Julius Silalahi, 35, Amang Dunan P. Siahaan, S.H., 36, Alexander Manungkap Nainggolan, 37, Inang Nyonya Pardede Rince boru Lumban Raja, 38, Nyonya M.Hd. Hutajulu Inang Kombes Meilina boru Tambunan, 39, Amang Doktor Desman Siahaan, 40, Inang Nyonya Situmorang Rosdiana boru Samosir, 41, Nyonya AKP M. Simaremare M. Marisi boru Aruan, 42, Nyonya Sitorus Maya boru Sianturi, 43, Nyonya Siregar Neti boru Panjaitan, 44, Inang Nyonya Sumbayak Dorsinta boru Simangunsong, 45, Inang Nyonya Insinyur D. Panggabean Heni boru Sirait, 46, Amang Janri P. Simanjuntak, S.H., 47, seluruh dewan-dewan dan ketua-ketua seksi, 48, seluruh sintua wilayah yang ada di HKBP Pasar Minggu dari wilayah 1 sampai dengan wilayah 17. C, seksi lelang. Satu, Nyonya J. Hutabarat Inang Maya boru Sitohang, wilayah 17 sebagai koordinator. Dua, Inang Nyonya Budiman Hutapea Mona boru Hutabarat sebagai wakil koordinator. Tiga, Nyonya H. Tambunan Duma boru Simanjuntak. Empat, Nyonya Pangaribuan Ameliana boru Sinaga. Lima, Nyonya Simanjuntak Mesri boru Sitinjak. Enam, Nyonya Riki Panjaitan Vera boru Siagian. Tujuh, Nyonya Sintua D. Tambun Lindawati boru Gurning. Delapan, Nyonya Dunan P. Siahaan boru Tarihoran. Sembilan, Nyonya Silitonga boru Sitorus. 10, Andri Siringoringo. 11, Pinta Nugra P. Tarigan, S.Si., M.Sc. 12, Deska Lidia boru Situmorang, S.Sos., M.Sos. 13, Seksi Remaja HKBP Pasar Minggu. 14, Seksi Naposo Bulung HKBP Pasar Minggu. D. Seksi penerima tamu, satu, Nyonya Silaen Inang Uli boru Sirait, wilayah 11 sebagai koordinator. Dua, Nyonya Sinaga T. boru Sidabutar. Tiga, Nyonya Sintua B. Tambun Natasha boru Sibuea. Empat, Nyonya Dokter Ricardo Tobing Desi boru Nainggolan. Lima, Nyonya Siregar Yunita boru Sibuea. Enam, Nyonya Samuel Siregar Adetia boru Nababan, S.H. Tujuh, Nyonya Ibda R. Sinambela Marsiana boru Aruan, S.Kom. E. Seksi perlengkapan dan dekorasi. Satu, Amang Rinto Sirait sebagai koordinator. Dua, Amang Victor P. Sinaga sebagai wakil koordinator. Tiga, Amang Pandapotan Siahaan, S.T. Empat, Amang Sintua M.H. Tambunan. Lima, Amang Suheri Tamba, S.Pd. Enam, Amang Manuntun Sinaga. Tujuh, Amang Sahat Turnip. Delapan, Amang Sahat Simanungkalit. Sembilan, Amang Bontor Siringoringo. 10, Seksi Ama HKBP Pasar Minggu. F. Seksi publikasi dan dokumentasi. Satu, Amang Teri Samosir, S.Tr. Graf sebagai koordinator. Dua, Amang Teng Peri Nababan sebagai wakil koordinator. Tiga, Amang Harapan Coki Panjaitan, S.T. Empat, Amang Noel Butarbutar dari guru sekolah minggu. Lima, Lewi Panjaitan Naposo. Enam, Seksi Multimedia HKBP Pasar Minggu. G. Seksi Kesehatan. Satu, Amang Dokter Freddy Hutasoit sebagai koordinator. Dua, Dokter Bangun Peter Stephen Sinaga. Tiga, Nyonya Dokter Sindubroto, Doktor Dokter Irene Y. boru Tambunan. Empat, Nyonya Dokter M. Silitonga, Inang Insinyur Susi boru Simanjuntak. Lima, Nyonya Sinaga Rosdiana boru Tambun. Enam, Nyonya Dokter Manurung Ida boru Siringoringo. Tujuh, Nyonya Simanjuntak Tiur boru Saragih. Delapan, Nyonya Sitohang Erna boru Manalu. Sembilan, Nyonya Situmorang Inang Senandung boru Hutabarat. 10, Nyonya Tambunan Neti boru Sitohang, AMK. 11, Tim Kesehatan HKBP Pasar Minggu. H. Seksi Konsumsi. Satu, Nyonya M. Tobing boru Hutahaean sebagai koordinator. Dua, Nyonya Silalahi boru Silitonga sebagai wakil koordinator. Tiga, Nyonya Sihaloho B. boru Simarmata. Empat, Inang Nyonya Guntur Sinaga Elviana boru Panjaitan. Lima, Nyonya Sintua B. Matondang boru Hutapea. Enam, Nyonya Sintua Haga M.H. Simatupang Agustina boru Simanjuntak. Tujuh, Nyonya Sintua M.H. Tambunan boru Gultom. Delapan, Nyonya Sintua Simanjuntak boru Pangaribuan. Sembilan, Nyonya Sianipar boru Situmorang. 10, Inang Nyonya Sintua Tobing boru Siregar. 11, Nyonya Tinambunan Laura boru Pangaribuan. 12, Nyonya Lumban Gaol Tiur boru Tumanggor. 13, Nyonya Simbolon Inang Masta boru Sagala. 14, Nyonya Sintua B. Sitompul Mardiana boru Hutasoit. 15, Nyonya T. Siregar boru Simanjuntak. 16, Nyonya Bombongan Hutapea Inang Doktor Resmi boru Siregar. 17, Nyonya R. Siagian boru Situmorang. 18, Nyonya Sialagan boru Rajagukguk. 19, Nyonya Sianturi boru Hutasoit. 20, Nyonya Simbolon Inang Dinar boru Simanjuntak. 21, Nyonya Panjaitan Inang Roslina boru Sibarani. Seksi Keamanan dan Ketertiban. Satu, Amang Kombes L. Hutapea sebagai koordinator. Dua, Amang AKP M. Simaremare sebagai wakil koordinator. Tiga, Ipda Ronald Sinambela. Empat, Amang Junianto Simanjuntak. Lima, Amang Sintua Bernard Matondang. Enam, Amang Ramses Simbolon. Tujuh, Amang Nasron H. Simanjuntak. Delapan, Amang Parasian Manullang. Sembilan, Amang Gugun Tobing. 10, Seksi Kemasyarakatan HKBP Pasar Minggu. Demikian susunan panitia. Marende ma hita nomor 149 ayat 1, molo adong dope na hadir angka anggota-anggota seksi naung dijou nangkaning, jongjong ma angka amang inang di tempat masing-masing. Ho tongtong i ho. Jesus Sipangolu on, tung na so tadingkononku, Ho na paluahon ahu sian sasude dosangku dohot sian uhum i, na tongtong habiaranku ala pardosaonki. Hamu angka dongan sahaporseaon, sude hita na sahuria on, di tongatonganta songon na taida nuaeng, dipabangkit hurianta do na gabe panitia pesta gotilon di taon 2023 on. Songon na tangkas taboto, pesta gotilon i ma sada dalan mandok mauliate di sude pasupasu na tajalo sian Debata. Laos on ma dalanta manumpahi sude nasa haporluan ni program-program manang kegiatan pelayanan di hurianta di taon 2023 on. Alani i tabege ma surat keputusan ketetapan uluan ni huria taringot tu kepanitiaan on. Surat Keputusan dan Ketetapan Pandita HKBP Resort Pasar Minggu, nomor 02 SKPSM/GOT/2/2023. Tentang Panitia Pesta Gotilon HKBP Pasar Minggu tahun 2023. Menimbang, pentingnya Pesta Gotilon tahun 2023 diadakan dalam rangka, satu, ucapan syukur atas hasil kerja yang dianugerahkan Tuhan kepada masing-masing anggota jemaat. Dua, memenuhi dana untuk keperluan kegiatan-kegiatan atau program HKBP Pasar Minggu tahun 2023. Mengingat Tata Dasar dan Tata Laksana HKBP 2002 setelah amandemen ketiga. Memperhatikan sermon Majelis Tahbisan tanggal 9 Februari 2023, memutuskan, menetapkan, satu, susunan Panitia Pesta Gotilon HKBP Pasar Minggu tahun 2023 seperti berikut dalam lampiran. Dua, panitia bertanggung jawab kepada Majelis Tahbisan melalui Pendeta Resort. Demikian surat keputusan ini dibuat untuk dilaksanakan, dan apabila ada kekeliruan, akan diperbaiki kemudian sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 12 Maret 2023, Pendeta HKBP Resort Pasar Minggu, Amang Pandita Sobok Simanjuntak, S.Th., M.M. Nunga dibege hamu surat haputusan taringot tu hamu, nuaeng pe tangkasan nami ma hamu saluhutna. Na olo do hamu mangulahon ulaonmuna, hombar tu surat haputusan naung binegemuna i. Molo na olo do hamu, dok hamu ma. Antong nuaeng pe, ojakhonon nami ma hamu, marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia, hupaojak ma hamu gabe panitia pesta gotilon HKBP Pasar Minggu di taon 2023 on, dipatau, dipargogoi, diparbisuhi, jala didongani Tuhanta i ma hamu, patulushon ulaon i baen sangap di goarna. Amen. Hundul ma hamuna saluhutna. Pinasahat ma tingki mandok hata tu ketua, langsung. Salom. Na huparsangapi hami, Amang Pandita Sobok dohot Inang Pandita Rospita, sude hamu amang inang sintua dohot calon sintua, angka damang dainang ruas ni hurianta, dohot angka adek-adek nami, anak-anak nami angka naposo. Tapuji ma Tuhanta. Au jongjong dison na mewakili ma hita sude panitia. Parjolo mandok mauliate hami tu huria dohot sude tontuna parhalado dohot sude ruas naung mangalean haporseaon, mangalean pangkirimon tu hami gabe panitia Pesta Gotilon taon 2023 di hurianta on HKBP Pasar Minggu. Hujalo hami ma i, jala anggiat ma hami boi mangulahon sude songon na diharaphon dohot na diparbagabaga ni huria tu hami. Tu hita sude panitia, dohononku do selamat bergabung ma di jajaran manang di grup ni panitia Pesta Gotilon taon on. Molo sejujurna, sabotulna, dipangido Amang Uluan do asa minggu na salpu tanggal 5 hita naeng dilantik hian. Alai gomos hupangido tu nasida, molo boi ditunda ma jo saminggu, jadi dilean nasida. Adong godang-godang pertimbangan. Antara lain waktu nunga tung mepet molo minggu na salpu. Na paduahon, ingkon paboaon nami do pabotoon nami, sebagian sian ruasta nunga masuk tu panitia profesionalisme penatalayanan. Ba dipangido uluanta, molo boi nian unang adong na overlapping, unang adong na double. Alani i, holan piga-piga halak do hami dapot izin sian uluan dohot sian ketua panitia penatalayanan gabe boi nasida tong mangula dison. Tu hamu sude angka dongan panitia, angka damang dainang, tangkas do taboto molo panitia sarupa do i tu pekerja, tu pangurupi, tu pangula. Jadi sapandapot ma ra hita dison, bahwa hita ditunjuk panitia naung gabe, naeng gabe markarejo manang na mangula di hurianta on, tarkhususna menjelang Pesta Gotilon taon 2023. Memang taboto godang do tantang-tantangan dohot hambatan. Nang pe naung setiap taon, hampir setiap taon dibaen Pesta Gotilon, sai bervariasi do angka hambatan on. Alai manusiawi do i. Apalagi taon on habis Covid. Alai marpos ni roha ma hita damang dainang, ingkon urupan ni Tuhan i hita. Ingkon jamotanna hita. Martangiang hita. Ndang adong na so tarpatupa Debata. Molo hita mangulahon angka na denggan di porlak ni Tuhan i, marpos ni roha hita, Tuhan i ingkon mangalean dalan. Jala mamasumasu sude angka pargulmit ni kegiatanta mulai sadari on sahat tu hari H. Songon na nidok ni amang pandita nangkin, tulus melayani. Tangkas nangkin do nasida jala ndang adong pola na binoto sebelumna, manang naung dikonsep sebelumna, tulus melayani. Hulala molo tulus do hita melayani hurianta on, lam dongan, lam tamba-tamba do pasupasu tu hita jala dongan ni Tuhan do hita. Jadi molo au mandokkon tu hita sude angka damang dainang panitia, rap mangkarejoi ma hita. Ndang mungkin sahalak dua halak. Sude do berfungsi disi, sude do ingkon mangalean gogo, pikiran dohot angka na asing. Tu hamu angka damang dainang ruas ni hurianta, na di ruangan on manang na di dia pe, jangkon hamu hami amang, urupi hamu hami inang, dukung hamu. Songon na nidok nangkin, ndang boi holan hami mangkarejohon on, ndang adong gunana molo so dijalo jala didukung angka damang dainang ruas ni hurianta. Ra nga tabege hira sude do annon hasil ni panitia gotilon on naeng membantu manang mendukung kegiatan-kegiatan ni dewan-dewan. Artina, molo so denggan hasilna, ndang denggan ra annon mardalan dewan-dewan i. Jala sude di dewan-dewan i, satolop ma ra hita ra, molo so hita, adong do ra ianakhonta, adong do ra keluarganta, saling terkait do sude. Jadi dari kita untuk kita. Jadi sahali nai, urupi hamu hami amang inang, buat hamu tangiangmuna. Hira songon i ma panutup ni hatangku. Tu hita panitia, ala so adong nangkin, adong perubahan saotik soal rapatta annon. Rencanana di lantai tolu gedung fungsional, alai ala kosong do hape gedung serbaguna, tusi ma annon hita rapat perdana, habis kebaktian on. Jadi, mauliate ma, tapuji ma Tuhanta, horas. Angka amang inang, tontu anggo di panitia, boi ma annon hupasahat hami arahan-arahan taringot tu hal-hal teknis na mungkin boi hita sharing annon, jala somalna holan di angka rapot-rapot perdana kedua do ahu manguluhon rapot, selebihna annon di angka na tertentu nama ahu menghadiri rapot-rapot kepanitiaan. Di hamuna sude angka amang inang, parjolo tadok ma selamat tu sude panitia naung sukarela mempersembahkan diri mangurupi hurianta gabe panitia pesta pengucapan syukur, pesta panen di taon 2023 on. Ala nunga gabe i be sada na ummuli di tonga ni hurianta patomutomuhon mendukung nasa program. Tangkas do pabotohononnami angka amang inang, memang di DKI Jakarta, bahkan mungkin secara umum di HKBP, inilah kelebihan HKBP Pasar Minggu dari seluruh gereja-gereja yang ada di sini, dan ini terbuka dan transparan, diketahui pimpinan kita juga, karena di pertemuan terakhir dengan Ompu Ephorus juga ini saya lemparkan, apalagi praeses-praeses kita. Adong ma halobian ni HKBP Pasar Minggu on na luar biasa. I ma pesta gotilon na selalu dipakai menjadi alat pengucapan syukur dan untuk mendukung program-program di dewan tarlumobi nang huria. Di piga-piga huria naung mardalan angka pesta gotilon on, hira hita dope pencapai peringkat-peringkat yang lebih tinggi. Hami songon grup ni pandita resort di Rawamangun juga ternyata ini baru dilaksanakan, tapi itu sudah hampir 3.000 kepala keluarga tahun kemarin, baru ma boi mar-700 juta do boi dicapai nasida. Yang lain biasanya 200, 300, tapi HKBP Pasar Minggu tahun lalu sudah hampir 1,5 miliar bisa bersih dicari panitia untuk menopang pelayanan. Jadi, halobian ma i di gerejanta, dan ini akan dipertahankan demi kebaikan dan stabilitas perjalanan gereja HKBP Pasar Minggu. Alani sidohononta do mauliate tu angka ulianta na parjolo naung mamingkirhon on, ndang holan mangalului hepeng pesta gotilon. Alai dohot do ingkon marolopolop sian dakdanak sahat ro di na matua menjadi momen untuk bersama bersukacita. Semangat ma hita angka amang inang mendukung apa yang bisa dipikirkan oleh panitia di pesta gotilon taon on. Mungkin sai adong do annon angka perbedaan-perbedaan dan mungkin tidak bisa sama. Karena apa? Keuangan-keuangan kita juga, ekonomi negara dan bangsa dan dunia ini selalu punya grafik. Jadi ndang boi dos. Boi do denggan saonari perekonomianta manang na taon i, taon on turun. Jadi ndang boi sarupa i torus, hombar tu keadaan do nang keberadaan ni keuangan gereja. Alani i tung semangat ma hita angka amang inang mendukung ulaonta on ala ingkon mardalan do on minimal di akhir bulan Juni paling lambat atau akan dikaji, ndang boi lewat nian sian bulan pitu, tidak bisa. Alana molo sae rapot pesta gotilon, sae pesta gotilon nunga ingkon adong evaluasi kerja. Mengevaluasi seluruh program dan anggaran apakah bisa dijalankan sesuai dengan kemampuan kita atau tidak. Jadi selambatna di akhir Juni ataupun di awal Juli, alai ndang boi lewat bulan pitu pesta gotilon di hurianta. Na paduahon angka amang inang, ala adong do di hita program bersama tahun profesionalisme penatalayanan, ndang mengganggu itu pesta gotilon, daong. Ai tahun profesionalisme sahat tu ujung ni taon on do i, dan ada pesta puncaknya nanti, entah itu di November atau Oktober, itu tidak mengganggu ke sini, karena yang mau dilakukan di waktu dekat hanya cuman Paskah bersama, selebihnya adalah selesai pesta gotilon. Jadi itu terus bisa panitia mengemas kegiatan itu tanpa, tidak ada berpengaruh dengan kegiatan kita. On ma ra test case di hurianta angka amang inang dohononku. Anggo sasintongna molo nga biasa hian hita mangulahon taon-taon pelayanan ni HKBP, sada do panitia sataon on. Sada. Laos i ma mangulahon sude nasa kegiatan i. Contohna, taon na ro molo ibaen contohna taon marturia. Diangkat ma taon panitia taon marturia, alai laos ulaon nasida ma mangulahon pesta gotilon. Biasanya kepanitiaan satu tahun itu adalah satu. Alai ala mamulai dope hita nanget-nanget, ya marilah untuk ke depan juga untuk bisa semakin diperkecil untuk melakukan segala kegiatan itu, tapi bisa melakukan pekerjaan yang besar. Sahali nai, sude do hita angka amang inang, lumobi dewan-dewan dan seksi-seksi adalah menjadi tanggung jawab kita yang sangat sungguh besar di pelayanan pesta gotilon on. Songon i hami parhalado amang, rade do hami mangurupi hamuna, lumobi angka panditamu, mungkin nang pe sipata ingkon loja do pikiran dohot daging, rade do hami amang sude mangurupi sude panitia di angka sihobasanta, lumobi di pesta gotilon on. Tuhanta ma na marsangap, dilehon ma gogo dohot hahipason di sude ruas nang panitia terpilih. Songon i ma hata arahan saotik sian hami. Taujungi ma parmingguonta, marende ma hita nomor 140 ayat 1 dohot 2, jongjong ma hita saluhutna. Diri ma hamu manogu sude na umna begu manjua dope di hata ni Jesus na sangap tongtong, sangap na patulus di portibi on. Ndang jadi hamu mabiar ale, sai pake burju gogom sasude. Dung hehe sibolis mamolgak hamu, sai tatap ma Jesus pargogo tutu. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i goar na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasa Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng di lelengna. Amen. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu sian Tuhanta. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala sai asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. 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 Ia, tu jolo ma ra angka nanggo pala KSB nangkaning, saleleng na i jolo, songon ma hita masijalangan. Ia.